الحمد لله، نحمده سبحانه ونشكره، نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى. ما زالت الخطب تتوالى حول الابتلاء ومنافع الابتلاء. كما قلنا في الخطبة السابقة، إن الله جل وعلا يبتلي بالنعم كما يبتلي بالنقم. وكذلك من فوائد هذا الابتلاء، الابتلاء يكشف لك حقيقة الدنيا وزيفها، وأنها متاع الغرور، وأن الحياة الصحيحة الكاملة وراء هذه الدنيا في حياة لا مرض فيها ولا تعب. قال مولانا: وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. أما هذه الدنيا فنكد وتعب وهم. لقد خلقنا الإنسان في كبد. تشتاق إلى الجنة حينما تذوق مرارة الدنيا. إذا اشتد البلاء تقول في نفسك: أين يوجد دار ما فيها هذه المشاكل؟ الجواب: إنها الجنة فقط. كذلك من فوائد الابتلاء حب الله تبارك وتعالى للعبد المبتلي أو المبتلى. قال صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا، وإذا أراد الله بعبده الشر أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة. البلاء درس من دروس التوحيد والإيمان والتوكل، يطلعك عمليا على حقيقة نفسك لتعلم أنك عبد ضعيف لا حول لك ولا قوة إلا بربك، فتتوكل عليه حق التوكل، ويسقط الجاه والخيلاء والعجب والغرور والغفلة، وتفهم أنك مسكين يلوذ بمولاه. انظر يوم حنين ماذا حدث للمؤمنين. قال ابن حجر رحمه الله في قوله تعالى: ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم. روى يونس بن بكير في زيادات المغازي عن الربيع بن أنس قال: قال رجل يوم حنين: لن نغلب اليوم من قلة. فشق ذلك على النبي صلى الله عليه وسلم فكانت الهزيمة. قال ابن القيم في زاد المعاد: واقتضت حكمته سبحانه أن أذاق المسلمين أولا مرارة الهزيمة مع كثرة عددهم وعددهم وقوة شوكتهم ليضع رؤوسا رفعت بالفتح لم تدخل بلده وحرمه كما دخله رسول الله صلى الله عليه وسلم واضعا رأسه منحنيا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Iri ɲa fo sina silaamey, iri na Koy tabaaraka wa taala saabu kaŋ ga hagu nda saabay kulu marganta. Iri ga seeda koy fo kulu si no kaŋ boro ga ganandi cimi a ganayaŋo ma ni nafa nduɲɲa nda alaahara kala day Irkoy. Iri ga seeda Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam se da diyawtaray nda toonandiyaŋ. Irkoy suujo da hallasa ma tabbata Annabi ga, da Annabi sahaabey, da boro kulu kaŋ dondon nda Annabi fonda da boroyandiyaŋ hala alkiyoma zaaro. Ɲa fo sina silaamey, iri kutubey mana fay go ga dabu ka windi ka salaŋ haŋ kaŋ se i ga ne jarraba, wala hinfaani kaŋ se Irkoy tabaaraka wa taala ga nga tam hanney jarraba. Zama iri ne windi wo-ne kaŋ ra iri go, windi no kaŋ Irkoy ba ka sinji nda jarraba. A si hin ka te day no ni Irkoy ganayaŋ, da mate kulu kaŋ cine no ni te boro hanna nda ni boro hannatara si naŋ Irkoy ma jaŋ ka ni jarraba. Bal boro hanney no Irkoy ga bisa ka jarraba ka bisa boro laaley. Wo sabbay ga naŋ se iri ma hinfaani boobo yaŋ kaŋ go jarraba ra. Wo se da jarraba ka iri ga, mate kaŋ no boro hanna jinay ne, Hasan Basari ne, jarrabey da bine hasarawey wo, da kankamey, da sakulley kaŋ araŋ ga di ga zooru windey ra, da fundey ra, iri ma si miila hala balaawu wala bone no iri se, bal a manti kala gomni no. Irkoy ga borey jarraba nda anneema, mate kaŋ a ga borey jarraba nda, maana hari doori, nda haŋ kaŋ si kaanu bine se. Wo se a go jarraba hinfaanay ra, hari boobo yaŋ kaŋ iri ma bifo kutuba. Kaŋ ga ti maana ha jarraba, a ga te sababu kaŋ ga zunubi yaŋ tuusu ni se kaŋ maana ha ni mana goy fo te kaŋ na tuusu kala day jarraba no kaŋ Irkoy kande ni ga. A go a ra, a ga ni darza sambu alkiyoma zaaro, ni ga to aljanna ra darza yaŋ ra, jarraba kaŋ Irkoy kande ni ga din, nga no na ni toonandi ni darza din ga, amma ni sinda, ni si ga bay. Wo sabbay ga nga se ne alkiyoma zaaro, da Irkoy go ga jarrabukooney bana nda darzey nda gomno kaŋ i hin suuru nda jarraba din iduɲɲa ra, Irkoy go ga ni bana alkiyoma zaaro. Sakulla kaŋ ka ni se ni arzaka ra, kaŋ ka ni se ni fundo ra, kaŋ ka ni se ni almayaaley ra, doori no, da haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Alkiyoma zaaro, Irkoy ga sufuray beeri nda darza beeri fooyaŋ cabe ni se, jarrabakooney, a ga ni kay banay jarrabey din boŋ. To, kulu borey kaŋ ba no iduɲɲa ra ka fun jarraba din ga, nga wo mana du balaawo din kaŋ ka ni arzaka ra, a mana ka arzaka ra. Dooro kaŋ na ni fufu jiirey nda jiirey ni hamo ra, nga wo a mana fufu. Sakulla kaŋ ni du ni almayaaley ra, ni hin suuru din, a mana ka a ga. To, kulu da Irkoy go ga jarrabakooney bana, borey kaŋ yaŋ ba no iduɲɲa ra no gazza ci doŋ, da a ma te kaŋ iduɲɲa ra bumbo ngey mo i na ngey jarraba, da i na ngey hamey pati jarraba ra nda kambuyaŋ, kaŋ i ga di darza kaŋ Irkoy tabaaraka wa taala ga ni no. Wo se jarraba a gonda hinfaani boobo. Yaadin cine no hinkuna da Irkoy tabaaraka wa taala ba, jarraba hinfaano kaŋ boŋ iri ga care fongandi, nga no ga ti al-ibtila'u, jarraba wo, da Irkoy kand'a nga tamo ga, a manti kala soola no, a manti kala maana ha ni biiriyaŋ no, a manti kala ni hinayaŋ no, hala ni ma du ka tabbati, ni ma du ka te alsilaama ce kayante. Wo sabbay ga nda alsilaamey, waati kulu kaŋ cine jarraba, maana ha a go alsilaama ga, da ni hin suuru, kulu ni ma bay kaŋ ni dogana da ni zaamayaŋo, a si kala ni jine kayna fo ma hin suuru. Irkoy go ga ba no nga ma ni jarraba ka du ka ni tabbatandi, hala jarraba din banda hino da ni tabbati, to, kulu ni ga te Irkoy se tam hanno. Wo sabbay ga nda se, iri ma guna Annabi sallallahu alayhi wa sallam, nga no Irkoy ba ka bisa taka hari fo kulu kaŋ Irkoy taka, za annabi ɲammey ra sanku baŋ kaŋ cindi. A kwaasu Irkoy ga ka bisa maana ha taka hari fo kulu. Doŋ da boro ga wa jarraba no, doŋ sallallahu alayhi wa sallam no ga wa jarraba. Amma a ka ka gar ka iduɲɲa ra, Annabi baafuna ra, da ni na guna, ni ga hin ka ne bumbo Annabi si te zaari fo ihinka kaŋ Annabi jarraba mana zooru sallallahu alayhi wa sallam ga. Wala mana zooru Annabi alayhi salatu wassalam maana ha faamiyo ra. Ifo sabbay ga nda se? Zama Annabi no Irkoy ga ba ka bisa boro fo kulu. Haŋ kaŋ se Irkoy na wo-din dooru sallallahu alayhi wa sallam boŋ, iri nda nin kaŋ cindi banda kaŋ ga ka, da baŋ kaŋ ga haw ka ma Annabi laabaari. Ni mo da jarraba ka ni ga, kulu ni ma si a laasaabu boŋ futay nda masiiba. Ma laasaabu kaŋ nga mo fonda day no, iduɲɲa fonda no-ya kaŋ Irkoy tabaaraka wa taala na iduɲɲa tanji nd'a. Annabi alayhi salatu wassalam, jarraba fo te Annabi baafuna ra kaŋ sandi gumo gumo gumo. Hala Irkoy tabaaraka wa taala na aaya ka, maana ha Kuraana ra, wala i ma ne aaya yaŋ, Irkoy go ga deede ka film kaŋ ga te cimi wane, danga day ni go ga kay no kaŋ jarraba go te sallallahu alayhi wa sallam da nga sahaabey ga, da ni hangan aayey se da haŋ kaŋ Irkoy tabaaraka wa taala go ga ne. Annabi alayhi salatu wassalam, hari banda kaŋ a na Badr wongo nda Uhud wongo te ka ban, da wongu fooyaŋ koyne, cafarey di kaŋ Annabi na lakkal tunay daŋ ngey se. I di kaŋ Annabi kande ngey se lakkal tunay, ngey fundey ba ngey fun ka i gasandi. Ngey ma fondo kulu sambu kaŋ ga Annabi leemun ga ba day ngey ma Annabi nda sahaaba kayney kaŋ go no, ngey m'i tuusu hala ngey ma du ngey boŋ. Hala sakullo kaŋ a kande ngey se, ngey addiina kaŋ ga te darayyaŋ wane, ngey wo do addiina no, ngey ma du ka ye ka ka baani nda lakkal kanay boŋ. Waato din cine i na care margu afo fo fo, dumi fo fo, hala dumi 17, dumi beeri yaŋ mo. Dumi beeri yaŋ kaŋ maana afo kulu i si ban Madiina ga, hala ngey boro 17 ne ngey ma ka Madiina, ngey ma ambargo daŋ Madiina ga, ngey ma Annabi alayhi salatu wassalam yaŋ harandi, ngey ma Annabi yaŋ tuujandi, kala ngey ma hagu i se ngey m'i wi. I ye ka maana ha gaakasinay ceeci mo koyne nda Yahuudey cafarey kaŋ nda munaaficey kaŋ yaŋ go Madiina gunda ra, ka me fo te d'ey, i ma tun Annabi yaŋ ga Madiina gunda ra, ngey mo ma ka da taray haray. Ngey m'i leemun kaŋ ga naŋ maana ha misa ma ban, a ma ban. Annabi sallallahu alayhi wa sallam mo, hay kulu si no kaŋ na Annabi sakulla ka to i ma ne karji go ka Irkoy addiina wo gooru. Annabi alayhi salatu wassalam sakulla wo-din beeri a se ka bisa doori kaŋ ga du a hamo ra, wala sakulla kaŋ ga ka a wandey wala a wane izey ga, wala sakulla kaŋ ga ka maana Annabi sallallahu alayhi wa sallam baakey ga. Wo sabbay ga no kaŋ i na wo-ne te, yaadin mo no i ka ka Madiina koli ka windi. Araŋ ma mate kaŋ Annabi alayhi salatu wassalam, kaŋ sakulla to, sakulla ba gumo, Annabi na nga sahaabey ce, a ne, "W'ay no saaware, w'ay no saaware." Annabi alayhi salatu wassalam, handi hanno Salman, araŋ di a kande saaware hanna din Annabi alayhi salatu wassalam se, kaŋ ngey ma Khandak, ngey ma warbandi beeri yaŋ te ka Madiina windi, ngey do haray, da wo-din dumo go ga ka ngey ga, wongu kaŋ ngey si hin ka gaaru, kulu warbandi no ngey ga te kwaara banda, kaŋ ga naŋ guusu beerey si hin ka ni daaru ka furo kwaara ra. Nga no ga saba nda birni beerey kaŋ i ga te hunkuna. To, waato kaŋ cine Annabi alayhi salatu wassalam na ra'ayi wo-ne sambu, muskila kaŋ go no haray, annabiyaŋ lokaco din i go haray sanda ra, kaŋ maana ŋwaari si no kaŋ ga ni wasa, gaabikooni mo no ga goy. Annabi alayhi salatu wassalam wo-din banda, sakulla neeya nda hamburkumay kaŋ wongu go ka i ga, kaŋ wongo wo, i borey, i si hin ka ni gaaru ba maana kamba nda kamba no. Yaadin mo no goy jinay kaŋ go i se si sallallahu alayhi wasallam yaŋ se. Dabari fo kulu si no. Laabo banda boŋ mo gama kulu Annabi ibarey no. Nangu fo si no kaŋ Annabi ga jinde daŋ ka ne wa ka k'ay faaba. Hay kulu mana cindi kala day Irkoy tabaaraka wa taala mayo, mate kaŋ ni mo ni jarraba ra hunkuna, me kulu si mana cindi kala day Irkoy mayo. Ni ye beene, ni koy jine, ni te hay kulu, ni hina deedandi kulu, wallahi ni si a mongo, to ye ga kay Irkoy ga. Ma dondon nda Annabi, hunkuna hano wo Annabi go londo Irkoy no a kay nd'a. Waato kaŋ sakulla ba gumo, annabiyaŋ fatta ka ka, i na war banda, i na guusey fansi, hara go no. I ne Annabi alayhi salatu wassalam, boroyaŋ tondiyaŋ no i du ka haw ngey gundey ga ka du gaabi ga kay. Kaŋ i ka, borey go heena-heena nda haray. Annabi wo kaŋ a na nga sakkaara buti kulu tondi hinka no, sallallahu alayhi wasallam, daŋ ka gu caraw hinka ga. Annabi alayhi salatu wassalam, a hara sandi ka bisa borey haray. Sakulla wo go i ga, i go noodin no koyne koyne, kala i ye ka maa laabaari kaŋ ngey wandey da ngey izey kaŋ ngey di ka naŋ. Zama kaŋ annabiyaŋ go fatta, Annabi ne i ma wayborey margu do fo. I m'i margu windi beerey ra nangu fo-fo, kaŋ ga naŋ i ma si kar ka say. Wo-din ga lakkal kanay nda sécurité a ga gaabu ka bisa. Waato din i ye ka maa sakulla mo fatta koyne kwaara ra, kaŋ Yahuday nda munaficey kaŋ go no, ngey mo sintin ka sakulla daŋ maana ha wayborey nda zankey kaŋ go fu se. Fu si koy, zama hari maana ha borey mo koyne i go ga ka. Haray mo neeya koyne gaabi fo kulu si. Wo-ne ka du Annabi sallallahu alayhi wasallam, han din zaaro din sandi sallallahu alayhi wasallam ga. To, wa maa Irkoy tabaaraka wa ta'ala, a go ga deede iri se, a go ga iri fonnandi mate kaŋ misa te nd'a sanda mate kaŋ cine a to. Kaŋ ga naŋ ni ma du ka ni sanda gaaham baano kaŋ mongu ni se, ni arzaka kaŋ furo care ra, talkataray kaŋ ka ni ga, sakulla kaŋ go ni se ni almayaaley, ni izey da ni wandey ra, sakulla kaŋ go araŋ laabo ra, ma gaaru nda sallallahu alayhi wasallam haŋ kaŋ du ey han din hane. Mate no Annabi te, ma te yaadin. Annabi alayhi salatu wassalam, Irkoy ne: هنالك ابتلي المؤمنون، هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Noodin no kaŋ fitina wo ra, jarraba wo ra, kankamo wo ra, sakullo wo ra, Irkoy tabaaraka wa taala na cimandikoy jarraba. Ni mo jarraba ra no ni go hunkuna. Cimandikoy kaŋ na ngey cimandi nda Irkoy, Irkoy ga ba i cimandiyaŋo din. Hunkuna kankamo nda sakullo wo ra nga m'i jarraba ka di hala mate no. ليتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. Hala ma du ka di cimi haray kaŋ ci ni se kaŋ wallahi ngey cimandi nda Irkoy. Taari haray kaŋ yaŋ salaŋ da ngey cimandiyaŋo me ga, ngey mo jarraba do i ma du ka bangay. Wo se no Irkoy na wo-ne ci. Irkoy ne: وزلزلوا. Nga n'i zinji mo nda sakulla nda fitina nda jarraba wo. Irkoy ye ka ne زلزالا, zinjiyaŋ, a ye ka gaabandi شديدا kaŋ ga sandi gumo. Hay kulu kaŋ ni ba ma miila, lakkal tunay nda hamburkumay nda sakulla ra handi hane, kulu a go Annabi nda nga sahaabey ga handi hane. Haray go, joota go, hamburkumay go, yaadin mo no hina fo kulu si sallallahu alayhi wasallam nda nga sahaabey se. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. To, waato din kaŋ wo-ne te, kaŋ jarraba te, kaŋ sakulla te, Irkoy misa kaŋ a ga ba ma te din, a na cimandikoy, a n'i daŋ no ka hina, hala i ma du ka fatta, i kaalitey ma boori, i ma cimi Irkoy se, hala a ma du ka bangandi ka cabe Annabi nda sahaabey se mo, kaŋ borey me a me kaŋ araŋ go care ra cindo din manti cimandiko no, ba kaŋ i go ni banda. Wa maa mate kaŋ te. Irkoy ne cimandikoy wo kay kaŋ yaŋ zaama. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Irkoy ne: من المؤمنين رجال صدقوا. Waato kaŋ cine ngey wo misa tabbati, wallahi, wiiza ibarey, mate kaŋ day Annabi na ngey laabaarandi i go ka, yaadin day no ngey ne ka ga kaaya, wongo ne kaaya, sakulla ne kaaya, haray go, gaabi kulu si. Amma ka marga nda wo-din kulu, i ye ka tabbati ngey cimandiyaŋo boŋ, ka Irkoy gay ka ne, kaŋ maana sanday banda dogonay no ga ka. Da nga na ni jarraba, nga ga ni baanu, nga ga ni zaamandi. I ne, wallahi, Irkoy wane waado kaŋ a ci din, nga day ne ka tabbati ya. Irkoy cim, Irkoy diya cim, wo-din mana tonton i se hay kulu kala day zaamayaŋ. Yaadin mo no da cimandiyaŋ nda tabbatiyaŋ, kaŋ wallahi nga nda ngey gaabo ngey ga zaami mo. A ga bisa day no. I tabbati, i mana fun, doŋ noodin no i ga Annabi alayhi salatu wassalam haawandi. Doŋ noodin no i ga ne Annabi misa mate kaŋ a to din, ma guna mate kaŋ ni ga te fa, misa wo wallahi manti haŋ kaŋ ga gaaru no. Amma i mana wo-din ci. I tabbati hamburkuma din, da sakulla din, da hara din, da joota din boŋ, i tabbati ka ye ka kay ka Irkoy wane farajo, Irkoy wane maana ha, dogana, Irkoy tabaaraka wa taala feeriyaŋo kaŋ a kande, farajo ma du ka ka Irkoy te ka fun Allahu tabaaraka wa taala. إنما الفرج مع الصبر. Irkoy wane feeriyaŋo, Irkoy tabaaraka wa ta'ala wane maana a dogona, a si marga nda ka suuru. Wo-din se kulu i tabbat suuro din boŋ. Amma munaaficey nda boro yaamey kaŋ day misa sandi a to neewo, to kulu Irkoy ne, إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض. Waato kaŋ cine misa wo-ne to, i ne, ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. I ne, he, wallahi, Irkoy da nga diya, hay kulu no i mana iri waadu nda ka ne iri ga zaama, iri ga kwaara, iri ga hina, wo-ne ga bisa. I ne, wallahi, fafagay day no, taari day no. Taari day no. Waato din cine i sintin ka ka annabi alayhi salatu wassalam do, ka annabi yababe, ka annabi bina hasara, ka tonton annabi se kayna, ka ceeci ngey ma annabi haawandi alsilaamataray ma haawu. Afooyaŋ ka annabi alayhi salatu wassalam do, i ne, إن بيوتنا عورة. Annabi, iri wo, iri go ga ye Madina fa, iri go ye kwaara ra, iri si kay borey wo jine. Kaŋ se iri, maana ha windey nda iri fuwey din no, maana ha leebu go i ga, funa go i ga, ba zay ka ga hin ka furo, wo-din se iri ga koy kori, i ma si koy ka iri jinayzey. Guna uzur, gurbo wo ra, nango wo cine. Irkoy ne i ga taari, إن يريدون إلا فرارا, wallahi i ga taari, manti yaadin no, zuray day, i ga ba ngey ma zuru day no. Irkoy kaŋ go zankum haŋ kaŋ go fundey ra. To, ya no ay ɲa-ka-fo-sina alsilaamey, waati kulu kaŋ cine iri go jarraba ra. To, kulu da jarraba sandi, a maanu banyaŋ, to, no-din no maana boro hanney da cimandikoy da tabbatantey, i ga bangay borey kaŋ ti munaaficey ra. Hin suuru, a cindi kayna a ma ban. Da ni mana haggoy, waato din cine no ni ga ni addiina taŋ. Waato din cine no ni ga ne, he, hayo wo, wallahi manti mate kaŋ borey koonu si a te. Waato din da ni ne borey koonu si a te, ni arzaka se, wala ma ne manti yaama no, manti Irkoy, manti jarraba hinne no. Wo-ne magar kamba no, wo-ne magar boro fondey banda, wo-ne magar me no, wo-ne ya no i na te. To, waato din cine annabi manti yaadin. Annabi hin suuru no. Annabi sahaabey cimandikoy i hin suuru no. Mate no te, amma borey wo nda munaaficey lokaci kayna, i na banda bare ka zuru. I fatta annabi banda, i na annabi yababe, i haawu, Irkoy n'i hakiika bangandi haawi wane, waato din jalla jalaaluhu haw n'a sumandi. Irkoy ne, إذ جاءتكم، يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. He cimandikoy, wa Irkoy saabu, wa Irkoy anneema kuuku araŋ ga. Waato kaŋ cine wangiize yaŋ ka araŋ se, kaŋ maana ha wangiizey wo araŋ sinda i se dabari fo kulu. Aaya fo ra Irkoy ne, إذ جاءتكم من فوقكم ومن أسفل منكم. I ka araŋ se beene nda ganda, وإذ زاغت الأبصار, araŋ wayzey doru hamburkumay se, وبلغت القلوب الحناجر. Araŋ biney mo to araŋ kormalley ga hamburkumay se. وتظنون بالله الظنونا, araŋ miila nda Irkoy miilayaŋ. Cimandikoy miila hanno no i miila nda Irkoy. Munaaficey da boro laaley, ngey mo miila laala no i na Irkoy tabaaraka wa taala ziki nd'a. Irkoy ne, فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. Ay na haw da wangiize yaŋ kaŋ ay n'i say nd'a, kaŋ maana araŋ mana di ey da araŋ mo. Ay doona funu, wo-ne no ay nafa banda. To, ni mo jarraba kaŋ ra ni go, nga nda nga sandiyaŋo, nga nda nga kankamo, a cindi kayna a ma ban, haggoy. Da a ga ba ka ban mo, to, kulu a ga sandi gumo no. Da a ga ba ka ban, to, kulu a ga sandi gumo no. Lakkalkooney ne, كلما ضاق الأمر اتسع. Waati kulu kaŋ cine misa sandi gumo, a kankam gumo, to, kulu mate no a ga te, a ga feeri no. Iri ma guna bulaŋ. Da ni ga haw, ni za ka seeray, ni za ka seeray, ni za ka seeray, kala a bisa nga alkadaro ga, mate no ga te? A ga faaray no. To, ni jarraba yaadin no, a cindi kayna no, hin suuru. Kaŋ ni di a go ka bisa mana naŋ, haraŋ sandi ka bisa mana naŋ, haraŋ mo no ni na duwaawu te, haraŋ no ni na sargay te, haraŋ no ni na sandi hindabu, haraŋ no ni na gomni yaŋ te kaŋ ni mana te mana naŋ, amma haraŋ jarraba no sandi ka bisa mana naŋ, a cindi kayna, Irkoy dogona ga ba ka ka. Hin suuru. Irkoy tabaaraka wa ta'ala, a ne Bakara aaya ra, وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Sanda mo wo-ne haŋ wongu follonko ra no, a za ka ba, a za ka sandi, a na annabi bitandi, cimandikoy biti, hala a to nangu kaŋ bumbo adamayzetaray, i ne waati fo no Irkoy faaba ga ka iri se. Amma kulu nda i mana fonda taŋ. Irkoy day no go ga ne waati kulu. Boro ma cindi ni fundo go ga deeji Irkoy ga, waati kulu Irkoy faaba, iri go ga Irkoy faaba ceeci, wo-din ibaada ra no ni go. Ba ni go a ra, ibaada ra no ni go. Irkoy ne, ألا, wa faham ka ma jarrabakooney. Wa faham ka ma han din hane annabi nin da sahaabey, yaadin no iri nda nin, da boro kaŋ cindi, da boro kaŋ ga haw ka ma Irkoy sanno wo, kaŋ go jarraba ra, kaŋ go kankami ra, hari fo wo Irkoy na feeri, Irkoy ne, ألا, wa faham ka ma, إن نصر الله قريب. Irkoy faaba a ga maan araŋ no-din da, wa hin suuru. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. Irkoy misa ka. Wo se annabi sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy na misey wo dumo dooru annabi alayhi salatu wassalam ga. Kaŋ se jarraba, wallahi hari no kaŋ ga tin. Jarraba, a ga adamayze lakkal sara. Jarraba, a ga adamayze baafunay sara. Jarraba, a ga adamayze addiina bumbo a ga a sara. Wo-din se waati kulu iri ga Irkoy ŋwaaray, ولا تحملنا بما لا طاقة لنا به. Irkoy ma si iri jarandi, ma si iri jarraba nda haŋ kaŋ iri si hin. Hakiika jarraba da a sanni to kulu a ga boro maana hani adamayzetara. Ni sinda tabbatiyaŋ, ni sinda yaaruyaŋ, ni ga yaaru alborey ga ka ceeci ka ni wi, ka ni zeeri. Amma jarraba wo hay fo kayna fo no, a ma ni gorandi ni hinne, kaŋ ni go ga goro ka sumbal ka boŋ sinji. Gaabikoono day kaŋ ga boro way zeeri, championnat, Irkoy da kande nga jarraba kayna fo a ga a koy ka lamba fuwo ra, hala maana lokaci fo ra koy goro ka hangan. Hay kulu no a si hin. Wo sabbay ga no alsilaamey, Irkoy tabaaraka wa taala ne, إن نصر الله قريب. Irkoy wane faaba, a ga maanu no-din da. Wo se da boro go jarraba ra, a go ga kankam, to ma bay kaŋ maana hamisa, a ga maanu no-din da. Ne kwaane, عسى كرب الذي أمسيت فيه يكون وراءه فرج قريب. Magar kankamo, sakulla, talkatara, kankamo wo, sakullo, dooro wo, kaŋ day ni biya ra, magar, maana hã Irkoy tabaaraka wa taala ga kande feeriyaŋ nda zaamayaŋ nda baani nda dogonay, lokaci maanante. Boro marje no jaŋ tokom kaŋ borey farga kal, kal, kal i na jisi buuyaŋ se. Hala i ma ne bumbo magar mo si bo ka gar, suba ra a ma bay ka tun nda baani kaŋ ga bora may a ma i kayfandi. Boro marje no go no misa kaŋ diibi se, kaŋ ni jirbi nda joota, hala mo ga bo, Irkoy tabaaraka wa taala misa feeri, ka misa cabe ni se kaŋ maana hã ni ma yinga a ra kaŋ ga ni diɲɲirandi sanda kaŋ bisa. Wo se alsilaamey, ya wo cine Allahu tabaaraka wa taala ga nga misey te nd'a. Kissa fo go no kaŋ i ga deede. Boro fo go no kaŋ a manti kala kaafinta no. Kaafinta no kaŋ a ga naasey te, balankaarey kaŋ i ga te buukoy se, kaŋ i ga buukoy sambu nd'a din. Ngey no a ga te nda kaataakoy nda haŋ kaŋ ga hima nda yaadin. Wo-din ra no misa furo nga nda gaabikooni fo game. Gaabikoono ne yaadin ga, za kaŋ a mana nga misa te, hakiikatan suba no nga ne, da Irkoy tabaaraka wa taala suba, to kulu nga wo a bana ga no, nga ga ka nga goyo ra, nga di ka daabu, hala a ne bumbo kaŋ a na dukurandi nga ga. Waato din cine, kaafinta wo ka wando do, a deede a se haya kaŋ kaari nga boŋ hinkuna. Nga wo nga me ne ga ti hinkuna zaaro. Filaana kaŋ boro kulu ga bay da gaabu, boro kulu ga bay da wane hirri daara, boro kulu ga bay da tooɲa. Nga no na maana hã sanno wo sambu nga se, lalle mo a ga a tabbatandi boro kulu ga bay. Da a na sanni sambu a si ye a se da banda. Waato din wando ne a se, a ma koy ka hin suuru. Irkoy maana a ne cino ga ku gumo. A ma hin suuru, cino ga ku gumo, Irkoy tabaaraka wa taala gonda dogonay beeri kaŋ Irkoy ga hin ga te. A ne boro kulu ga bay, man no dogonay ga fun a do haray. A binde, a ka kani. I go no hala alfazaro maananta, guuru 3 no kala a ma i na nga porto kar. Kaŋ i na porto kar, albora tunu, za a na wando guna munday, maana moy go mundi ka. Nga wo di kaŋ i ka nga do, misa kaŋ day boro ci nga no a ga ba ka tabbatandi nga ga. A na wando guna bakaraw gunayaŋ, yaadin mo no da boro baani gunayaŋ, a go mundi dooru, a go ga hẽ. Wando mo koyne moy zay kay hari. Waato din cine wando tunu, a ne a ma koy ka di may no go porto do. Boro wo hamburu, a ka ya wo kala a ka saba nda boro fooyaŋ kaŋ ka, i ne i ma ifo no, i ne balankaar no ngey ga ba, kaŋ ga bora kaŋ ne nga ga a wi din da mo go nga do te ga si, i ga ba balankaar kaafinta do kaŋ ga konda i ma fuwo do. Irkoy misey wane i kay, yaadin no a go misey barbaranta. Araŋ go kambu wow wala Allahu tabaaraka wa taala misa go kambu ŋwaari? Wo se, ya wo do iri misey me a me da iri n'i taji nda ya wo cine no. Ma si di lokaco si maan Irkoy, lokaco si kankam Irkoy ga. Danga ma ne suba no i ne, Irkoy wo a si kankam a ga. Irkoy tabaaraka wa taala, إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Borey biney, borey dabarey, يدبر الأمر من السماء إلى الأرض. Irkoy tabaaraka wa taala dabaro si kala a kambe ra. Wallahi da ni cim, ni hakiikan ni fun ni niyya Irkoy ga, mo milla folloŋ ra Irkoy tabaaraka wa taala ga a barmay. Wo se alsilaamey, ya wo cine no jarraba alhaalo go no nda, a maanu boro kulu ma si ceeci ka nga addiina sara, boro kulu ma si ceeci ka nga maana halakkalo sara, ma hin day suuru din ce kay ga kay day Irkoy tabaaraka wa taala porto me ga. Irkoy faaba ceeciyaŋo din, ni duray, ni kani, to kulu ma ne day Irkoy. Ma ne day Irkoy. Wallahi, ما لك في أمر، ما لك غير الله من أحد، فحسبك الله في كل لك الله. ما لك غير الله من أحد. Boro kulu si ni se kaŋ ni Irkoy daaru. Jarraba ga to da adamayze nangu fo kaŋ cooli no, ni baakey kulu ga soro ka fun ni ga ka cindi ni hinne ni go ga kay. Baakey i di da ngey hina kulu no bora a ga ye banda. Wangaarey, maana hã, ibarey ya binde ngey wo i ciine si, ngey wo za banda i go ga haaru. Ni hinne no ga cindi, ni ga maati ni boŋ se, kaŋ wallahi boro kulu si ni se, hay kulu si ni se kala day Jalla Jalaaluhu kaŋ ti Koy Beero. To kay, kay Irkoy din ga, فاشدد يديك بحبل الله معتصما، فإنه الركن إن خانتك أركان. Da ni kambe hinka da Irkoy tabaaraka wa taala korfa, da Irkoy gaakasina, da Irkoy yadda, da Irkoy waado, kaŋ se Irkoy ti ganji waati kaŋ cine ganjey sosoro. Da ganjey sosoro, borey na ni yababay, baakey fun ni banda, i na ni yababay, wanji ka di ni se, Irkoy ti diikwa. Wallahi, ni manti hakiika wo no. To, kulu jarraba boro si a jaw ka fatta a ra. Wo se Irkoy ne, وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Irkoy ne, ألا إن نصر الله قريب. Hakiika wo-ne wo no ga tabbata Annabi sallallahu alayhi wa sallam se. Wo-ne Annabi alayhi salatu wassalam baafuna mate kaŋ iri n'a ci nd'a, jarrabu koonu no Annabi na te nd'a. Wa guna Makka, waato kaŋ cine Annabi ka kay ka cafarey gaaru ka ne i se, Irkoy n'ay donton no, ay ga te diyaw, ay ka, ay ma araŋ yaamar, araŋ ma koyey kulu marganta kaŋ araŋ go ga gana taari boŋ, araŋ m'i naŋ k'ay koyo hinne gana kaŋ ti Allah. Wa ne, la ilaha illallah. Waato din, jarraba nda kankami kaŋ dooru Annabi da nga sahaabey boŋ, may ka di a cine? Iri ra magari borey kaŋ go no, boro kulu mana di addiino wo ra kakamo nda dumo. I na Annabi wow, i na Annabi kar, i na Annabi sahaabey kar, i n'i daŋ kasu, hala i na guuru cirandi ka Annabi sahaabey yaŋ repasse nd'a. Addiina hinne ma ga. Annabi alayhi salatu wassalam, han fo kala sahaabu fo dira ka ka Annabi do. Kankamo kaŋ ra i go, da sakulla kaŋ ra i go, da jarraba kaŋ ra i go. A ne Annabi se, ألا تدعو لنا، ألا تستنصر لنا؟ Annabi, ni si Irkoy ŋwaaray iri se iri ma fatta wo-ne ra? Ni si faaba ceeci iri se? Haya ba gumo, Annabi, kankamo sakulla ba gumo. Annabi alayhi salatu wassalam kaŋ gonda hakiika, a ga bay kaŋ sakullo wo, kankamo wo, jarrabo wo, a sandiyaŋo wo ra dogonay no ga ba ga te. Dogonay no ga ka. Annabi ga bay mo, darza beero, boro ma kaaru darza nda dogonay tuntu beeri boŋ, kala day da ni kaaru maana sanday nga ma tuntu beero boŋ. Da ni mana sanday tuntu beero kaaru ka zumbu, hakiikatan darza beero ni si kaaru a boŋ. Annabi alayhi salatu wassalam ne i se, والله ليتمن الله هذا الأمر. Ay ze da Irkoy miso kaŋ ra araŋ di iri go ka iri gurzugay wo, i go ka iri taabandi, wallahi kala Irkoy ma timmandi, Irkoy ma toonandi nga nango ga. Annabi ne sahaaba se, wo kaŋ ay ga ma, sintinay borey, boro yaŋ te addiino wo ma ga, jarraba ma ga. I ga kande i ra afo ka kayandi, i ma kande candi, si beero din ka daŋ maana a boŋ bindo ga. I si fay i ga a dumbu nd'a, kala i ma a farsa ka ye ihinka, hamo biriyey da baso game ra, a ma bu wo-din boŋ, a si yadda ka tun ka fun nga addiina ra. ولكنكم تستعجلون, amma araŋ wo go ga cahã no. Araŋ go ga cahã no, wa te moso-moso. To, yaadin no alsilaamey da boro go jarraba ra, ma hin suuru ka tabbat Irkoy wana boŋ. Wallahi, da manti yaadin no, to, kulu maana hã, Irkoy wano day no ga te, kala day lokaco kaŋ Irkoy ba ma gaayi. Da a mana to, mate kulu kaŋ ni te a si, hay kulu si hin ka gaayi. Annabi ne, to, nga ze da Irkoy mo, han ga ka. Kaŋ araŋ di hamburkumo kaŋ ra iri go hunkuna wo. Boro ga tunu za Hadramawta, Annabi na jandi fo kar kaŋ go Yaman laabo ra. Kaŋ boro ga tun nangu filaana koy nangu filaana, Sana'a koy Hadramawt, Annabi ne hay kulu no ni si hamburu, ni ga du naanay, ni ga du lakkal kanay, boro kulu si gaaru alsilaama se, alsilaamatara boro kulu si gaaru a se, hay kulu no ni si hamburu, mana kala day kooro kaŋ ga ni wane hincino ŋwa. Amma ni ga du naanay, a te wala a mana te? A te. To, wo sabbay ga no alsilaamey, ya wo cine no sallallahu alayhi wa sallam, Annabi a ka Madina, Annabi alayhi salatu wassalam furo Madina. Boro fo fatta Annabi kaŋ Annabi kayna Madina ra. A ne Annabi se, لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. Hala day da iri ye Madina, kulu boro jeera, kaŋ ti nga Ubay ibn Salul, kaŋ ti kwaarayzo, kaŋ ti laabiizo, kaŋ ti maana hã kwaarayzo, nga ga yawo nin Annabi, kaŋ ni wo nangu fo no ni fun ka ka, nin ce yawo, kala iri ma ni ka taray, iri ga di boro jeera ga boro kayna cabe. Boro jeera ga boro kayna cabe. Ya wo cine no boro wo, a na sanno wo daŋ Annabi sohõ, iri ga bay kaŋ a ga dooru. Hunkuna boro kulu kaŋ ne ni se filaana, ni wo ni manti iri kwaaro ize. May no ni ga salaŋ borey me ra, nin kaŋ ce yaw no. Sanniizo wo da boro maa a, hakiika a ga fundi dooru. A ga fundi dooru, i ma ne manti ni kwaara no ni go. Ba windi no kaŋ ni go ka haya, ni go nooro bana handu kulu. Day windi koyo sanni ma fun ni nda game ra, a ma ne ma guna ma boori, windo manti ni wane no. Ni go bana mo fa, amma a ga dooru ni ga. To, ma haŋ kaŋ a ne Annabi alayhi salatu wassalam se, wa ma adraka, may ti Annabi? May yaŋ game ra, Annabi kaŋ bonkoono no, jine boro no, Annabi borey, a baakay, a zankey game ra no a na wo-ne ci Annabi se mo koyne. Wangu ra bora kulu marganta go ga maa. Annabi hin suuru. Annabi hin suuru, mate no te, wa guna mate kaŋ Irkoy ga misey bara nd'a. Nga no boro follonko no han fo. Madina daara day, kwaara day kaŋ a ne ngey ti kwaarayzey, ngey ti laabiizey. Han fo Annabi alayhi salatu wassalam ne ngey ibarey se, Yahuudey kaŋ i na alkawli feeri, Bani Nadirey. Annabi ne, ay na araŋ no jirbi filaana, a na dimma fo kar i se jirbi 10. Ne koy jirbi 10 wo, hala day da araŋ mana fatta Madina ra, ba araŋ hay kulu ma si cindi Madina ra, to kulu maana hã ga te araŋ ga. Bora din mo koy ka ne nga kaŋ ti kwaarayzo. A koy ka ne borey din se, hã'a, ay ka ti laabiize, ay ka ti kwaarayzo, wa si saala, wa goro, hala iri ma di han din, iri ma di han din hane. Alfa jirbi ga ku, jirbi ga tun. Annabi salaŋ kaŋ a ne ka ti maamay, kaŋ ti maana hã ce yawo, kaŋ ti boro kayna. Nga mo kaŋ ti boro jeera a miilayaŋo do, kaŋ ti kwaarayzo, nga mo salaŋ, a ne borey din se i ma goro. Jirbi ga bu, jirbi ga tun, jirbi ga bu, jirbi ga tun, jirbi ga bu, jirbi ga tun, kala day deela ka ka to. Lokaco ka ka to. Han din han kala day mo be ka boyaŋo ra, wayta maana adduha ra, kala Annabi da nga sahaabey fatta, I ka borey wo do, manti iri ne araŋ ma fatta, araŋ wanji ka fatta? Alkawlo kaŋ annabi ne, Irkoy tabaaraka wa taala na sanno ne da Irkoy ne: Yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Waato din kaŋ cimandikoy ga ni fuwey feeri nda gaabi, bumbey mo kaŋ i di cimi kay. Wiiza boro kaŋ ne nga wo laabiize no, nga wo boro jeera no, wiiza nga ti boro kayna. Wiiza nga kaŋ ne maana annabi wo ce yaw no, a si hin ka hay fo te, wiiza nga no ti ce yawo. Waato din cine bumbo ni mana hin ka fatta ka ka annabi gaaru, annabi na borey din kaa taray ka kaa kwaara kaŋ a ne nga wo kwaara ize no a ra. Ka kaa maana nango kaŋ a ne nga wo boro jeera no. Irkoy na annabi alayhi salatu wassalam zaamandi, annabi go dabari Madina ra. Laabo Irkoy wane no, manti borey wane no. Wo-din borey ne day no ay wo laabiize no, ay wo yaawo no. Ba windi no nin da ni windo, ma si ne ni ize se: Windo ay windo no, ni ba ay mana ba ni ga fatta a ra. A'a. Ma ne da Irkoy ba. Ma ne da Irkoy ba, da manti yaadin kulu windo din ma gar a ba beera ra ka bisa ni ba. Ma gar a jirbey kaŋ a ga te a ra, da Irkoy na koddoro ka bisa ni jirbey, da ni mana haggoy nin no ga jin ka fatta ka di kaana. Ba ni mana bu, han fooyaŋ doori ga ni kaa taray ma koy te nangu fo, wala binde i ma ne kwaara din kala day i na ni kaa taray a ra, ni si ni goro a ra, da manti a kulu a si te ni gaahamo se. Wo-ne ba ka zimbi gunda araŋ go taariko histoire ra. Wo se alsilaamey, iri ma di Irkoy, iri sinda hay kulu misey kulu marganta ra kala day Allahu tabaaraka wa ta'ala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. واقض الدين عن المدينين برحمتك يا أرحم الراحمين. كن لنا مؤيدا ونصيرا، كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث فأغثنا. اللهم يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد، نسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، أغثنا يا مغيث، أغثنا يا مغيث، أغثنا يا مغيث. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.